Bir zamanlar çok uzaklarda, renkli bir dünya varmış. Bu dünya, Şeker Ormanı adında tatlı ve şirin bir yerleşim yerine sahipmiş. Şeker ormanının her köşesi, rengarenk şekerlerle dolu ağaçlar, dev şekerlerle kaplı dağlar ve yumuşacık marshmallow bulutlarıyla dolup taşıyormuş. Şeker ormanında yaşayan küçük prenses Zümrüt, en sevdiği şeker ağacının altında her gün kitap okurmuş. Bir gün, uzaklardan yemyeşil bir yaprak gemiyle gelen gezgin tavşan Lila ile tanışmış. Lila, dünyayı gezmeyi seven maceraperest bir tavşanmış ve şeker ormanını keşfetmek için gelmiş, birlikte maceraya atılmaya karar vermişler. İlk durağı, şeker ağaçlarının arasında gizli bir şeker mağarası olmuş. Mağarada, dev şeker kristalleri ve renkli şekerlerle dolu kutular bulmuşlar. Sonra, marshmallow bulutları üzerinde uçarak şeker ormanının tepelerine çıkmışlar. Oradan baktıklarında, gökyüzünün en parlak yıldızlarının olduğu bir yer görmüşler. Yollarına devam ederken, karşılarına çıkan çikolata nehirlerini geçmeyi başarmışlar ve sonunda büyülü şeker şatosuna ulaşmışlar. Şatonun içinde, pembe dondurma kulesi ve altın kaplama karamel odalarıyla doluymuş. Şatonun en yüksek kulesinden baktıklarında, şeker ormanının tüm güzelliklerini görmüşler ve birlikte geçirdikleri bu maceradan büyük bir mutluluk duymuşlar. Küçük Prenses Zümrüt ve gezgin tavşan Lila, şeker ormanını keşfetmeye devam etmişler, yeni dostluklar kurmuş ve birlikte yaşadıkları maceraların tadını çıkarmışlar. Ve böylece, şeker ormanının neşeli hikayeleri ve tatlı dostlukları her gün devam etmiş.